La porte du restaurant s'ouvrit avec un grincement sinistre. Comme un cri étouffé dans la nuit parisienne. Hugo, les poings serrés, traversa la salle bondée d'un pas hésitant. Son cœur battant la chamade sous le tissu fin de sa chemise blanche. Derrière le comptoir. Son père. Le célèbre chef Lucien. Leva les yeux de sa sauce mijotée. Et dans cet instant fugace. Leurs regards se croisèrent à un abîme de douleur et de secrets non dits. Hugo lança une voix railleuse depuis une table du fond. Où trônait un groupe d'hommes en costumes impeccables. Leurs verres de Bordeaux scintillant sous les lustres en cristal. C'était Bertrand. Le fils du magnate de la finance qui finançait la moitié des étoiles Michelin de Paris. Son sourire carnassier trancha l'air comme une lame. Viens par ici, mon petit. On parlait justement de ton héritage familial. Hugo s'immobilisa. Le souffle court. La salle entière sembla retenir son souffle, les murmures des convives se muèrent en un silence oppressant. Ponctué seulement par le tintement distant d'une cuillère contre une assiette. Il avait 22 ans. Un visage anguleux hérité de sa mère disparue trop tôt. Et des yeux verts qui, ce soir-là, brillaient d'une fureur contenue. Fils unique de Lucien. Le cuisinier gai dont les tourtes aux truffes avaient conquis les palais de la capitale. Hugo portait le poids d'un nom synonyme de scandale autant que de génie culinaire. Paris. Ville des amours interdites, n'avait jamais pardonné à Lucien son coming out fracassant. 20 ans plus tôt. Lors d'une interview explosive au Figaro. Et ce fardeau? Hugo le traînait comme une ombre. Surtout ce soir. Où il était venu pour une raison qu'il n'osait plus nommer, Arthur. Arthur. Ce nom seul faisait vaciller le monde d'Hugo. Ils s'étaient rencontrés 6 mois plus tôt. Dans les ruelles pluvieuses du Marais. Lors d'une exposition d'art contemporain où les toiles abstraites hurlaient des silences que ni l'un ni l'autre n'avait encore osé briser. Arthur. Avec ses cheveux châtains en bataille et son sourire espiègle qui plissait les coins de ses yeux bleus. Était étudiant en littérature à la Sorbonne. Fils d'une famille bourgeoise qui feignait l'acceptation tout en serrant les cordons de la bourse. Leur premier baiser. Volé sous un porche ruisselant. Avait été un feu d'artifice, un mélange de vin rouge et de promesses chuchotées. Je t'aime, Hugo. Avait murmuré Arthur ce soir-là. Ses lèvres effleurant la peau salée de larmes contenues. Mais l'amour, à Paris, n'était jamais gratuit, il exigeait des sacrifices. Des mensonges. Et parfois, des trahisons. Hugo s'approcha de la table de Bertrand. Ignorant les regards curieux qui le transperçaient comme des aiguilles. Qu'est-ce que tu veux, Bertrand? Demanda-t-il d'une voix qu'il voulait ferme. Mais qui trahissait un tremblement. Les rires fusèrent. Gras et complices. Bertrand. Un colosse de 25 ans aux épaules larges et au menton volontaire. Se pencha en avant. Son cigare éteint pendant entre ses doigts boudinés. Oh. Rien de mal. Juste. Une petite leçon d'honnêteté. Ton père. Ce cuisinier si talentueux. N'est-il pas? Avec ses petites liaisons dans les backrooms de Pigalle? Et toi? Hugo. Le fils si prometteur. Qui suit ses traces? Dis-moi. As-tu déjà goûté à un plat préparé par un vrai homme? Pas un de ces artistes de la fourchette. La salle explosa en un chœur de ricanements étouffés. Une femme en robe de soie rouge porta une main à sa bouche. Feignant l'horreur. Tandis qu'un couple âgé détournait les yeux. Mal à l'aise.
Hugo sentit le rouge lui monter aux joues. Un incendie qui consumait sa dignité. Il pensa à son père. Là-bas, derrière les fourneaux. Les manches retroussées sur des avant-bras musclés par des années de labeur. Ignorant encore la tempête qui se levait. Lucien avait tout sacrifié pour ce restaurant. Le goût interdit. Niché dans le cœur du 4e arrondissement, un sanctuaire de saveurs audacieuses où les herbes sauvages se mariaient à des épices oubliées. Et où, chaque soir, il composait des symphonies gustatives pour une clientèle qui applaudissait son talent tout en chuchotant sur sa vie privée. « Laisse-moi tranquille », murmura Hugo. Mais Bertrand n'en avait cure. Il se leva, dominant Hugo de toute sa hauteur. Et d'un geste théâtral, il renversa son verre de vin sur la chemise immaculée du jeune homme. Le liquide pourpre s'étala comme une blessure ouverte, goûtant sur le parquet ciré. « Voilà pour l'héritage », s'esclaffa Bertrand. Un bain de sang pour le petit prince des Sodomites. Hugo recula, le cœur en lambeaux. Mais avant qu'il ne puisse riposter, la porte de la cuisine s'ouvrit à la volée. Lucien surgit. Un tablier taché de farine autour de la taille. Son visage buriné par les ans marqués par une rage froide. Assez, tonna Théil. Sa voix résonnant comme un coup de tonnerre dans la salle figée. Mais Hugo, les larmes aux yeux, secoua la tête. Non, père. Pas ce soir. Pas devant eux tous. C'est alors qu'Arthur apparut, glissant depuis une table latérale où il s'était tenu en retrait, observant la scène avec une pâleur mortelle. Leurs regards se croisèrent, un éclair de désespoir et d'amour mêlé. Arthur, avec sa grâce féline et son pull en cachemire qui moulait ses épaules frêles, s'avança, la main tendue. Hugo, souffla Théil. Mais sa voix se brisa. Et dans ce silence, Hugo comprit, la trahison était là. Tapis dans les ombres de leur nuit volée. Les jours suivants furent un tourbillon de souvenirs amers. Hugo rentra chez lui, dans l'appartement exigu au-dessus du restaurant, où l'odeur de basilic frais et de regret flottait en permanence. Il s'effondra sur son lit, la chemise encore humide collée à sa peau, et revit en boucle cette scène, le vin coulant, les rires, et le regard d'Arthur non pas protecteur, mais distant. Comme s'il calculait déjà les conséquences sur sa propre vie impeccable. Pourquoi Arthur n'avait-il rien dit? Pourquoi n'avait-il pas pris sa main? Ne l'avait-il pas défendu contre ces hyènes en smoking? Lucien frappa doucement à la porte. Fils, murmura-t-il en entrant. Une tasse de thé fumante à la main. Ses yeux, du même vert que ceux d'Hugo, étaient rougis par une nuit sans sommeil. Je sais ce que tu ressens. J'ai vécu ça 1000 fois. Paris n'est pas tendre avec les nôtres. Il s'assit au bord du lit, sa main calleuse effleurant l'épaule de son fils. Lucien avait 48 ans. Un corps athlétique taillé par le feu des cuisines. Et une cicatrice invisible, l'abandon de sa propre famille. Des Bretons rigides qu'il avait reniés après son coming out. Pourtant, dans sa voix, il y avait une tendresse infinie, forgée dans les épreuves. Mais Arthur, balbutia Hugo, la gorge nouée. Arthur, qui lui avait promis l'éternité sous les ponts de la Seine. Qui avait tracé des cœurs sur les vitres embuées des cafés du quartier latin. Leur rendez-vous secret à un pique-nique improvisé dans le jardin des Tuileries. Où Arthur récitait des vers de Rimbaud entre deux bouchées de fromage, une nuit entière dans un cinéma d'art et d'essai.
leurs doigts entrelacés dans l'obscurité, ignorant les regards obliques. Hugo avait cru que c'était réel. Que dans les bras d'Arthur, il pouvait défier le monde. Mais ce soir, au restaurant, Arthur s'était tu. Un fantôme parmi les convives. Et Hugo avait vu la vérité, l'amour. Quand il est jeune et fragile, ploie souvent sous le poids des conventions. Lucien soupira, posant la tasse. L'amour n'est pas une recette, Hugo. Il y a des ingrédients qui s'accordent, d'autres qui empoisonnent. Ton grand-père me l'a appris à ses dépens. Il raconta alors, pour la première fois, l'histoire de son propre père. Un pêcheur breton qui avait aimé un marin dans les tempêtes de l'Atlantique. Un amour caché qui avait fini en tragédie, un saut dans les vagues. Une lettre non envoyée. Hugo écouta, les larmes coulant librement. Et pour la première fois, il vit son père non comme un pilier inébranlable, mais comme un homme brisé, reconstruit à force de fourchettes et de fourneaux. Le lendemain, Hugo croisa Arthur par hasard. Où était-ce le destin? Sur le pont des Arts, où les cadenas d'amoureux rouillés pendaient comme des regrets. Arthur, les mains enfoncées dans les poches de son manteau, avait l'air d'un poète maudit. Hugo. Attends, cria-t-il, courant pour le rattraper. Le vent de la Seine fouettait leur visage, portant l'odeur de pain frais des boulangeries voisines. Pourquoi? Demanda Hugo, se retournant d'un bloc. Sa voix un mélange de colère et de désespoir. Pourquoi n'as-tu rien fait? Hier soir, j'étais là, humilié devant tout Paris. Et toi? Arthur baissa les yeux, ses joues pâles rougissant sous le froid automnal. Ma famille. Bertrand et mon cousin. Ils m'ont prévenu. Hugo. Si je te défendais publiquement, ils me coupaient les vivres. La Sorbonne. Mon appartement. Tout. Il tendit la main, effleurant le poignet d'Hugo. Un geste si intime qu'il raviva les braises de leur passion. Mais je t'aime. Vraiment. Laisse-moi réparer ça. Hugo hésita, le cœur déchiré. L'amour? Ce traître? Murmurait des excuses. Et dans les yeux d'Arthur, il vit l'écho de sa propre vulnérabilité. Ils s'embrassèrent là, sous les cadenas. Un baiser salé de larmes et de promesses renouvelées. Mais au fond de lui, Hugo savait, les ombres s'allongeaient. Et la trahison n'était qu'un prélude à un orage plus violent. Les semaines qui suivirent furent un ballet précaire d'embrassades volées et de dîners clandestins. Hugo et Arthur se réfugiaient dans les bras l'un de l'autre comme dans un refuge contre la tempête sociale qui grondait à Paris. Le goût interdit devint leur sanctuaire secret, après la fermeture. Quand les derniers clients s'évanouissaient dans la nuit, Lucien fermait les yeux sur leurs murmures dans la salle vide, feignant de ranger les couverts pour leur accorder ces instants volés. Hugo, avec sa sensibilité aiguisée, composait des menus spéciaux pour Arthur, des plats fusionnant les racines bretonnes de son père avec les rêveries littéraires d'Arthur, une bisque de homard infusée à la lavande, évoquant les vers de Verlaine, ou un fondant au chocolat noir, amer comme un sonnet de Baudelaire. Pourtant, sous cette idylle, les fissures s'élargissaient. Arthur, tiraillé entre son amour naissant et les chaînes familiales, passait des nuits blanches à rédiger des lettres qu'il ne postait jamais. Je vais leur parler, jurait-il à Hugo, allongé sur le lit défait de l'appartement.
Leurs corps entrelacés dans la lueur tamisée d'une lampe de chevet. Hugo, nu contre lui, traçait des cercles sur la poitrine d'Arthur, sentant le battement irrégulier de son cœur. « Promets-moi » chuchotait-il. Et Arthur promettait, ses lèvres scellant le serment sur la peau chaude de son amant. Mais Paris, cette grande séductrice impitoyable, avait d'autres plans. Un soir de novembre pluvieux, alors que les feuilles mortes collaient au pavé du marais, Hugo reçut un appel anonyme. « Ton petit ami est un menteur », cracha une voix déformée au téléphone. « Demande-lui pour la soirée chez les Duval. » Le cœur d'Hugo se serra comme un étau. Les Duval, la famille d'Arthur. Ces aristocrates du 16e arrondissement qui organisaient des bals masqués où les alliances se scellaient dans des couloirs lambrissés. Intrigué et blessé, Hugo se rendit incognito à la prochaine réception des Duval. Un manoir haussmannien illuminé comme un palais de contes de fées. Déguisé en fantôme anonyme, un masque vénitien couvrant la moitié de son visage. Il se glissa parmi les invités, l'oreille tendue. Et là, dans un salon aux tapisseries brodées d'or, il les vit, Arthur, resplendissant en smoking bleu nuit, riant aux éclats avec une jeune femme aux cheveux d'ébène. La fille d'un député influent. Oui. Bien sûr, disait Arthur d'une voix suave, sa main effleurant le bras de la demoiselle. Mon avenir est tout tracé, étude. Puis le barreau. Pas de distractions inutiles. Hugo sentit le monde basculer. Distractions inutiles? Était-ce ainsi qu'Arthur le nommait? Dans les cercles où l'on forgeait les destins? Il recula dans l'ombre. Le masque soudain étouffant. Et quand Arthur l'aperçut enfin, son visage se décomposa en un masque de cendre. Hugo, ce n'est pas ce que... balbutia-t-il. Mais Hugo s'enfuit, traversant les jardins ruisselants de pluie, les larmes se mêlant à l'averse. De retour au restaurant, Lucien le trouva effondré contre le bar. Une bouteille de cognac à moitié vide à la main. « Parle-moi. »« Fils » implora le chef, s'agenouillant à ses côtés. Pour la première fois, Hugo se confia pleinement, les nuits passionnées, les promesses brisées, la peur viscérale de l'abandon. Lucien écouta. Son visage un roc impassible. Puis il se leva et alluma le four. « Viens, » dit-il simplement. Ensemble, ils pétrirent une pâte à pain, leurs mains farinées se mouvant en rythme silencieux. L'amour vrai, Hugo, est comme le levain, il gonfle dans l'attente. Mais il faut du temps pour qu'il aère le cœur. Ton Arthur. Il est encore trop jeune pour savoir doser. Mais le doute rongeait Hugo comme un acide. Les jours passèrent en un brouillard de service harassant au restaurant, où les critiques gastronomiques affluaient, louant les audaces sensuelles de Lucien tout en insinuant des sous-entendus sur sa vie privée. Hugo, serveur en chef, souriait mécaniquement, versant du vin aux clients qui le dévisageaient avec une curiosité malsaine. Le fils du chef? Hein? Murmurait-on. Il a l'air si délicat. Arthur tenta de se racheter. Des fleurs arrivèrent par dizaines, des roses parfumées. Des lys blancs symboles de pureté accompagnés de billets enflammés, pardonne-moi. Mon amour. C'était un rôle. Un masque pour survivre. Je vais tout quitter pour toi. Hugo les lisait à la dérobée. Le cœur en miettes.
et finissait par les jeter dans la poubelle de la cuisine, où Lucien les ramassait en silence, les yeux voilés de tristesse. Le point de rupture survint lors d'une critique acerbe dans Le Monde, un article anonyme signé d'un pseudonyme évocateur. Le gourmet masqué accusait le goût interdit de perversion culinaire, liant les plats innovants de Lucien à sa débauche personnelle. Les réservations chutèrent, les habitués désertèrent. Lucien, stoïque, travailla double. Mais Hugo vit les cernes creuser son visage. Les mains tremblaient sur les couteaux. C'est alors qu'Arthur proposa un geste fou, une déclaration publique. « Viens avec moi au bal des débutantes. » Écrivit-il dans un message fiévreux. « Je vais annoncer notre amour devant tout Paris. » Hugo, épuisé par les nuits d'insomnie, accepta au non par espoir, mais par un besoin masochiste de vérité. Le bal eut lieu dans un hôtel particulier du faubourg Saint-Honoré. Une débauche de cristal et de soierie. Hugo, vêtu d'un smoking prêté par son père, se tenait aux côtés d'Arthur, sentant les regards comme des flèches. Bertrand était là. Bien sûr. Son sourire de requin luisant sous les chandeliers. Quand Arthur monta sur l'estrade, micro en main, la salle se tut. « Mes amis » commença-t-il. La voix chevrotante. « Ce soir, je veux vous parler d'amour vrai. » Hugo. Mon. Mais Bertrand intervint. Un verre à la main. Feignant l'ivresse. Amour ? Avec le fil du cuistot pédé ? Arthur. Réveille-toi. Pense à ton père. À ton avenir. Les rires éclatèrent. Cruel et tonitruant. Arthur pâlit. Ces mots se figèrent dans sa gorge. Il regarda Hugo. Une supplique muette dans les yeux. Et recula d'un pas. Le silence qui suivit fut assourdissant. Hugo, le cœur en cendres, sentit une rage froide l'envahir. Il s'avança, arrachant le micro des mains tremblantes d'Arthur. « Assez de mensonges » cria-t-il. Sa voix résonnant dans la salle pétrifiée. Et là, devant des centaines de témoins, il embrassa Arthur non pas tendrement, mais avec une passion dévorante. Un baiser qui scellait leur destin ou leur damnation. La foule haleta, certains applaudirent. D'autres sifflèrent. Mais Hugo n'entendait rien, dans ce geste. Il avait glacé la salle entière, transformant l'humiliation en triomphe éphémère. Pourtant, au fond de lui, il savait que ce n'était que le début de la tempête. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans les salons parisiens, le baiser du siècle. Ou du scandale ? Selon les points de vue. Les tabloïds s'emparèrent de l'affaire, titrant « Amour interdit au bal des élites » avec des photos floues volées par des paparazzis embusqués. Hugo devint une icône malgré lui, le fils rebelle du chef gay, défiant les conventions d'un baiser qui avait fait trembler les lustres du faubourg. Arthur, lui, disparut dans le giron familial. Son téléphone muet. Ses messages effacés comme des regrets. Hugo, seul dans l'appartement au-dessus du restaurant, erra comme un fantôme. Les nuits étaient les pires, le lit vide résonnait des échos de leur rire passé. Des caresses fantômes sur sa peau. Il descendait à la cuisine à l'aube, aidant Lucien à préparer les pains du matin. Leur silence complice tissé de gestes tendres, un effleurement d'épaule. Un regard qui disait « Je suis là ». Lucien, sentant la tourmente de son fils, multiplia les anecdotes, des histoires de ses propres amours fugaces.
Comme celle de Matteo, un sommelier italien aux yeux de braise. Rencontré lors d'un salon vinicole à Bordeaux. Il m'a brisé le cœur, avouait Lucien en pétrissant la pâte. Mais il m'a appris à savourer l'instant, sans attendre l'éternité. Pourtant, la trahison d'Arthur rongeait Hugo comme une moisissure. Pourquoi ce recul? Ce silence après le baiser? Était-ce la peur? Ou pire, le regret? Hugo erra dans les rues du Marais, passant devant les librairies où Arthur lui avait offert des recueils de poésie, devant les fontaines où ils avaient dansé sous la lune. Paris, autrefois complice, se muait en accusatrice, des murmures dans les queues des boulangeries, des regards en coin dans le métro. Le restaurant, miraculeusement, connut un sursaut. La critique du Monde fut contrebalancée par un article élogieux dans Libération, Le goût interdit, où la cuisine défie les tabous comme l'amour. Les réservations affluèrent à nouveau, attirant une clientèle nouvelle des artistes queer du Belleville bohème. Des couples mixtes du 11e. Curieux de goûter au plat qui, dit-on, portait l'âme d'un homme aimé et rejeté. Lucien, avec son humour caustique, baptisa un nouveau dessert, baiser volé. Une crème brûlée à la vanille bourbon, croquante en surface, fondant au cœur un clin d'œil à la résilience. Mais Hugo luttait. Lors d'un service animé, Bertrand réapparut. Ce serpent en costume sur mesure. Bravo pour le spectacle, siffla-t-il en commandant un plat, ses yeux luisants de malveillance. Arthur est effondré. Sa famille le tient en laisse. Tu l'as ruiné, petit. Hugo, servant le vin d'une main ferme, répondit d'une voix glaciale, mieux vaut un cœur brisé qu'une vie mensongère. Bertrand ricana, mais quitta les lieux la queue basse, vaincu par la dignité nouvelle d'Hugo. C'est alors qu'Arthur revint. Un soir de tempête, tambourinant à la porte arrière du restaurant, pluie ruisselant de ses cheveux. Il portait un sac à dos usé, rempli de livres et de vêtements. Je pars, Hugo, déclara-t-il, les yeux rougis. J'ai tout dit à mes parents. Ils m'ont chassé. Mais je ne regrette rien. Seulement toi. Ils s'effondrèrent dans les bras l'un de l'autre. Le baiser de retrouvailles un mélange de sel et de désespoir. Cette nuit-là, dans la chambre d'Hugo, ils firent l'amour avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse effaçait les cicatrices. Arthur, ses doigts traçant des poèmes sur la peau d'Hugo, murmura, je veux recommencer. À zéro. Avec toi. Lucien, entendant les sanglots étouffés, prépara un petit déjeuner aux aurores, croissants frais, confiture maison, et un café noir comme la nuit parisienne. Assis autour de la table bancale, ils parlèrent pour la première fois comme une famille élargie. L'amour n'est pas une ligne droite, dit Lucien à Arthur, sa voix bourrue adoucie par la tendresse. C'est une recette, des hauts, des bas, et beaucoup de patience. Arthur, humble, hocha la tête, ses yeux ne quittant pas Hugo. Pourtant, le doute persistait. Arthur trouva un emploi modeste au barista dans un café du canal Saint-Martin. Et ils emménagèrent ensemble dans un studio minuscule du 10e. Meublé de briques et de brocs. Les matins étaient idylliques, Arthur lisant à voix haute des extraits de Proust pendant qu'Hugo esquissait des recettes sur un carnet graisseux.
Les soirs, ils marchaient main dans la main le long de la Seine, défiant les regards, leur rire fusant comme des bulles de champagne. Mais la trahison couvait encore. Un jour, Hugo surprit Arthur au téléphone. Voix basse, oui. Père. Je vais bien. Non. Ce n'est pas sérieux avec lui. Juste une phase. Le monde d'Hugo s'effondra à nouveau. Confrontation dans le studio exigu, cris. Larmes. Objets jetés. Tu mens encore, hurla Hugo. Le cœur en vrac. Arthur. Acculé. À voix, j'essaie de les amadouer. Pour qu'ils acceptent un jour. Pour nous. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'une peur plus grande que l'amour. Hugo s'enfuit cette nuit-là, courant sous la pluie vers le restaurant. Lucien, veillant tard, l'accueillit sans question. Seulement un bol de soupe fumante. Les hommes comme nous, fils, apprennent à cuisiner avec les restes. Hugo pleura jusqu'à l'aube, jurant de ne plus jamais se laisser piéger. Le climax approchait. Une invitation arriva, un gala culinaire au Louvre, où Lucien était nommé chef d'honneur. Toute l'élite serait là, y compris les Duval. Arthur insista pour y aller ensemble. Pour montrer que nous sommes forts. Hugo accepta. Un nœud au ventre. La soirée fut un tourbillon de flash et de toast. Hugo, en queue de pie, servait aux côtés de son père, sentant le regard d'Arthur comme un baume. Mais Bertrand, ivre de vengeance, ourdit son piège, un faux témoignage chuchoté aux oreilles influentes, accusant Lucien de mœurs contraires à la morale, menaçant sa réputation. Quand le moment vint du discours de Lucien, la salle applaudit jusqu'à ce que Bertrand se lève. Micro en main. Déversant son venin, ce chef et son fils ne sont que des imposteurs. Leur regard est souillé par. La foule murmura. Choqué. Hugo, le sang pulsant à ses tempes, s'avança. Mais ce fut Arthur qui agit, d'un bond. Il arracha le micro. Sa voix brisée mais ferme, assez. Hugo est l'homme que j'aime. Et Lucien. Un père plus noble que vous ne l'imaginez. Si vous touchez à eux, vous me perdez tous. Le silence qui suivit fut glacial. La salle figée dans l'incrédulité. Pour la première fois, Arthur choisissait vraiment. Hugo, les larmes aux yeux, le serra contre lui. Et dans ce geste, la trahison s'effaça, laissant place à une promesse fragile mais réelle. Le gala au Louvre marqua un tournant. Mais non sans séquelles. Les journaux du lendemain titrèrent « Révolte d'amour au Temple des Arts », avec des photos d'Arthur et Hugo enlacés sous les plafonds peints de Delacroix. La famille Duval, outrée, coupa définitivement les ponts avec leur fils, le déshéritant dans une lettre froide lue par un notaire impassible. Arthur, libéré mais appauvri, vendit ses derniers bijoux de famille pour payer le loyer du studio, et trouva refuge dans l'écriture, des nouvelles sombres sur l'amour queer à Paris, publiées dans des revues underground du 20e arrondissement. Hugo, lui, grandit dans la tourmente. Au restaurant, les clients affluaient. Curieux de la famille maudite, qui avait osé défier l'élite. Lucien, avec sa sagesse bourrue, transforma la crise en opportunité, un menu thématique.
Amour interdit. Où chaque plat contait une histoire ou une salade niçoise revisitée pour évoquer les passions cachées de Colette. Un coq au vin corsé comme les liaisons de Sartre et Beauvoir. Hugo. Promu sous-chef. Excellait dans ses créations. Infusant ses sauces d'une émotion palpable. Comme si chaque réduction était une larme évaporée. Leur relation. Cependant, vacillait sur un fil. Les nuits d'Arthur étaient hantées par des cauchemars, visions de son père le maudissant. De sa mère pleurant dans les salons dorés. Il se réveillait en sursaut. Serrant Hugo comme un bouclier. Ai-je fait le bon choix, murmurait-il dans l'obscurité. Hugo. Patient mais las. Répondait, l'amour n'est pas un choix. Arthur. C'est une sentence. Il faisait l'amour alors. Avec une tendresse désespérée. Leurs corps se cherchant comme des âmes perdues dans la ville lumière. Pourtant, les ombres persistaient. Bertrand, banni des cercles huppés après son esclandre, nourrissait une rancune venimeuse. Il contacta Hugo anonymement. Envoyant des photos volées, Arthur. Lors d'une soirée passée. Embrassant un autre homme dans un bar du Pigalle. Il n'apprendra jamais. Lisait la note jointe. Hugo. Dévasté. Confronta Arthur lors d'un dîner improvisé sur leur balcon étroit. Face à la tour Eiffel scintillant au loin. C'était avant le gala, plaida Arthur. Les yeux emplis de panique. Une erreur d'ivresse. Quand je doutais encore. Pardonne-moi. Hugo. Tu es mon encre. Mais les mots sonnaient creux. Écho d'une confiance érodée. Hugo. Le cœur serré. Parti errer dans les rues. Aboutissant chez un ami d'enfance. Un galeriste queer nommé Émile. Qui l'accueillit avec un verre de pastis et une oreille compatissante. L'amour gai à Paris. C'est comme la tour Eiffel, magnifique de loin. Mais rouillé de près. Philosopha Émile. Sa barbe poivre et sel frémissant d'humour noir. Lucien. Sentant la fracture. Organisa une intervention discrète, un dîner familial au restaurant. Fermé pour l'occasion. Assis autour d'une table nappée de lin blanc. Ils mangèrent en silence d'abord un pot-au-feu réconfortant. Herbe du marché des enfants rouges. Puis parlèrent. J'ai trahi ton fils. Monsieur. Avoua Arthur. Tête baissée. Lucien. Mâchant lentement. Répondit, la trahison est le sel de la vie. Mon garçon. Sans elle. Pas de saveur. Mais apprends à l'assaisonner avec vérité. Hugo. Ému. Prit la main d'Arthur sous la table. Et pour un instant. Le pardon sembla possible. Les mois d'hiver passèrent en une danse fragile. Arthur s'inscrivit à des ateliers d'écriture à la Maison des écrivains. Où il rencontra des âmes similaires, des poètes trans. Des romanciers lesbiens. Forgeant une communauté qui pansait ses plaies. Hugo. Lui. Découvrit une passion pour la mixologie. Créant des cocktails inspirés de leurs souvenirs, un baiser saine, à base de gin infusé au thym. Amer doux comme leur dispute. Ensemble. Ils voyageaient à la sauvette, un week-end à Giverny. Marchant dans les jardins de Monet. Où les nénuphars flottaient comme des promesses flottantes. Mais le destin. Ce chef cruel. Réservait un coup bas. Au printemps. Lucien fut diagnostiqué d'un cancer du pancréas tardif. Agressif. Comme une sauce trop réduite.
La nouvelle frappa comme un coup de poignard. Hugo, veillant à l'hôpital Necker, vit son père fondre sous les chimiothérapies. Son corps robuste se muant en silhouette fragile. Ne pleure pas. Fils, murmurait Lucien, sa main effleurant la joue d'Hugo. J'ai vécu pleinement. Et toi? Aime-le. C'est Arthur. Il est ton ingrédient secret. Arthur se révéla dans l'adversité. Il abandonna ses ateliers pour aider au restaurant. Apprenant à émincer les oignons sans larmes. À dresser les assiettes avec une précision poétique. Les soirs, il lisait à Lucien des passages de Gide. Les nourritures terrestres. Évoquant des amours païens sous le soleil méditerranéen. Lucien souriait faiblement. Ses yeux pétillants d'une approbation muette. Tu vois. Hugo? Dit-il un jour. Alors qu'Arthur dormait sur une chaise inconfortable. La trahison n'était qu'un prologue. L'amour, c'est la suite. Pourtant, la maladie progressa. Lors d'une rémission illusoire, Lucien organisa un dernier festin, un banquet pour amis fidèles. Dans la salle du goût interdit décorée de guirlandes de lierre. Hugo et Arthur, au fourneau, composèrent un menu testament, entrées légères comme des souvenirs. Plats copieux comme des regrets. Desserts aériens comme des adieux. Au milieu du repas, Lucien se leva. Verre en main, à l'amour. Qui nous humilie et nous élève. À mon fils, qui a glacé les cœurs pour les réchauffer. La salle, émue, trinquait, des larmes coulaient librement. Mais la nuit suivante, Lucien s'éteignit paisiblement. Entouré de leurs mains jointes. Hugo, brisé, s'effondra contre Arthur. Leurs sanglots se mêlant dans la chambre d'hôpital. Les funérailles. Dans une petite église du Marais. Furent un hommage vibrant, des discours de critiques repentis. Des fleurs de tout Paris. Bertrand n'osa pas venir, les Duval envoyèrent une carte froide. Mais Émile, le galeriste, lança, Lucien n'est pas mort, il fermente. Comme un bon vin. Dans nos cœurs. Hugo hérita du restaurant. Un fardeau et un trésor. Avec Arthur, il le rebaptisa, l'héritage interdit. Promettant de perpétuer l'héritage, cuisine audacieuse. Amour assumé. Pourtant, dans le deuil, une nouvelle trahison émergea, Arthur. Fouillant les papiers de Lucien, découvrit une lettre jaunie, un aveu d'amour non envoyé à un ancien amant. Révélant que Hugo avait un demi-frère. Caché par honte familiale. Pourquoi ne m'a-t-il rien dit, s'interrogea Hugo. Le cœur en miettes. La révélation fissura leur union naissante. Arthur, protecteur, voulut chercher ce frère, Hugo. Terrifié, refusa. Laisse les fantômes au repos, supplia-t-il. Mais Arthur insista. Voyant là une chance de guérir les blessures du passé. L'été revint sur Paris. Torride et impitoyable. Transformant les rues en fours où les amours se consumaient ou s'éteignaient. Hugo, aux commandes de l'héritage interdit, se noya dans le travail, menus innovants. Partenariat avec des vignerons de Loire. Tout pour combler le vide laissé par Lucien. Le restaurant prospérait. Étoilé au Michelin pour sa poésie culinaire queer. Mais Hugo maigrissait. Ses yeux verts cernés de fatigue. Arthur, devenu co-gérant,
Excellait dans les relations publiques. Son charme littéraire attirant une clientèle cosmopolite, des touristes américains éblouis par cette romance parisienne. Des intellectuels français débattant de l'amour comme d'une philosophie. Pourtant, la lettre découverte hantait leur nuit. Cherchez-le, insistait Arthur, étendu nu sur les draps froissés, sa main caressant le dos d'Hugo. Ce frère pourrait être une famille pour nous. Hugo, tourmenté, revoyait son père, cet homme fier qui avait tout sacrifié pour lui seul. Mentant par amour protecteur. Et si c'est une autre trahison, rétorquait-il, se levant contre Arthur, cherchant dans sa chaleur une encre. Leurs étreintes, autrefois feux d'artifice, se muèrent en consolation lente. Des corps se cherchant dans l'obscurité pour panser les plaies invisibles. La quête commença malgré tout. Un matin doux où la chaleur étouffait la ville. Grâce à des indices dans la lettre un nom. Éric. Et une adresse à Lyon. Ils prirent le TGV. Fuyant Paris comme des amants en cavale. Le voyage fut un intermède bittersweet, Arthur lisant des nouvelles érotiques de Yourcenar à voix haute. Hugo riant pour la première fois depuis des mois. Leurs mains entrelacées face au vignoble filant. À Lyon, dans un quartier ouvrier aux traboules sombres, ils trouvèrent Éric, un homme de 30 ans. Mécanicien aux mains noircies de graisse. Aux yeux verts identiques à ceux d'Hugo. Lucien, murmura-t-il. Incrédule. Serrant une photo jaunie. Mon père. Il m'a abandonné à la naissance. Ma mère disait qu'il était trop fier pour un bâtard. La révélation frappa Hugo comme un ouragan. Éric, élevé dans la précarité, portait la rage d'un enfant volé contre Lucien. Contre le monde. Il t'a tout donné. Et moi? Rien. Cracha-t-il lors de leur premier dîner. Dans une brasserie lyonnaise aux nappes à carreaux. Arthur, médiateur, tissa des ponts, l'amour de Lucien était imparfait. Mais réel. Il vous a aimés tous les deux. À sa façon. Lentement, les murs tombèrent. Éric raconta sa vie, un mariage raté. Une fille de 5 ans nommée Lila. Des nuits solitaires à réparer des moteurs pour oublier. Hugo, ému, offrit un billet pour Paris, viens voir le restaurant. C'est ton héritage aussi. De retour, avec Éric et Lila en invité surprise. L'héritage interdit devint un foyer élargi. Lila, avec ses couettes blondes et son rire cristallin, trottinait entre les tables, goûtant aux glaces maison. Éric, maladroit mais sincère, apprit à manier le couteau sous l'œil attentif d'Hugo. Arthur, inspiré, écrivit une nouvelle, Les Frères oubliés. Publiée dans le monde des livres. Un hymne à la famille recomposée. Leur amour, fertilisé par ses racines nouvelles, fleurit à nouveau, promenade au Luxembourg avec Lila sur les épaules d'Éric. Dîner tardif où Hugo et Arthur dansaient sur du jazz manouche. Leur corps se mouvant comme une recette parfaite. Mais le passé n'était pas mort. Bertrand, ruiné par un scandale financier aux rumeurs de détournement, amplifié par des amis de Lucien, tenta une dernière vengeance, une plainte diffamatoire contre le restaurant, accusant Hugo de harcèlement lors du gala. Le procès. Un cirque médiatique au tribunal de Paris. Vit Bertrand. Défait et bedonnant. Bafouillé sous les questions du juge. Arthur témoigna. Sa voix ferme, Hugo m'a sauvé de moi-même. Ce baiser était un acte d'amour.
Pas de violence. Hugo. À la barre. Parla de son père. De l'humiliation transformée en force. Le juge. Une femme aux yeux perçants. Relaxa les charges. Et Bertrand quitta la salle. Brisé. Un fantôme de son arrogance passée. La victoire fut douce amère. Ce soir-là. Au restaurant bondé de soutien. Hugo leva son verre à Lucien. Qui nous a appris que l'amour glace pour mieux réchauffer. Éric. Lila sur les genoux. Trinquet, Arthur. Les yeux brillants. Embrassa Hugo publiquement. Sous les applaudissements. Paris. Enfin. Applaudissait leur histoire non plus comme un scandale. Mais comme un roman vivant. L'automne arriva. Clément. Avec des feuilles d'or dans les Tuileries. Hugo et Arthur. Main dans la main. Marchèrent vers l'avenir, un voyage en Bretagne. Aux traces des racines de Lucien. Où les vagues atlantiques chantaient des berceuses oubliées. Éric promit de revenir. Lila dessinant déjà des menus imaginaires. La trahison. Le deuil. Les humiliations au tout n'étaient que le vin pour un pain plus aéré. Plus savoureux. Dans le crépuscule. Sur un banc face à la Seine. Arthur murmura « Je t'aime ». Hugo. Pour toujours. Hugo. Le cœur apaisé. Répondit « Et moi ? Je te crois. » Enfin. Leur baiser. Sous les lumières dansantes de la ville. Fut un point final humaniste, l'amour. Imparfait. Triomphant non par perfection. Mais par persévérance. Paris. Témoin éternel. Sourit dans l'ombre. Et ainsi. Le fils du cuisinier gai. Jadis humilié. Trouva non seulement la rédemption. Mais une famille tissée de fils d'or et de sel, un festin pour l'âme. Servi chaud. À partager.